su presidente de sa Regione Solinas e s'assessore regionale de sos Trasportos Antonio Moro an a andare a Bruxelles pro addobiare sa commissària europea Adina Valean chin sa punna de isòrvere sos problemas ligados a sa continuidade territoriale chi cust'istiu at mustradu totu sa debilesa sua. Dae prima die de trìbulas a su trinta de agustu duamiza e bintitres, peroe, sunt istados belle 2.800.000 sos turistas isbarcados, a fronte de sos 2.600.000 de s'annu passadu e de su 2019, innantis de sa pandemia. In custos 2 meses s'aeroportu de Casteddu at bidu 1.190.000 passegeros, su 'e Terranova 1.390.000, bene peri s'Alighera chi at registradu belle 500.000 passegeros a su dòpiu de su 2022. Sos portos de Casteddu, Terranova, Portu Turre e Golfo Aranci in su matessi perìodu ant bidu 1.240.000 isbarcos chi in Terranova sa prima. Su presidente Solinas at sutalineadu chi su tantu de passegeros in sos 2 meses de punta ant certificadu unu risurtadu mai bidu innantis, a dispetu de totu sos problemas e de totu sas cosas de mezorare pro s'istiu imbeniente. Ch'est coladu prus de un'annu de sa delibera de su 30 de làmpadas 2022, ue su Comune de Nùgoro decrarabat de èssere interessadu a intrare a su postu de su Cussòrtziu pro sa zona industriale de interesse regionale pro sa gestione de sa zona industriale de Pradu. In custu tempus s'opositzione comunale no at ischidu nudda de sas proceduras de passàgiu e de su pianu de atzione pro sas atividades de gestione, fintzas pedindelu bortas meda. A lu nàrrere sos cussizeris de opositzione Lisetta Bidoni, Natascia Demurtas, Carlo Prevost e Francesco Guccini, in s'intri de una cunferèntzia pro s'imprenta fata custu manzanu in Pradu. Como sos cussizeris ant iscritu sas richiestas e ant depositadu un'òrdine de traballos in comune. Su cussòrtziu industriale costat 800.000 euros a s'annu e s'opositzione diat chèrrere ischire fintzas comente su comune at in mente de ammortizare custas ispesas una borta chi sa Regione at a versare s'ùrtimu de sos 4 milliones prevìdios, tres los at zai versados, pro ch'acabare su passàgiu a su comune. Situatzione chi diat agravare sa crisi de una de sas àreas prus istratègicas de Nùgoro, chi oramai dae meda est abbandonada dae s'amministratzione comunale. Sa mancàntzia de investimentos e infrastruturas si biet in su tantu de bustas paca chi oje sunt 600 a fronte de sas 2005 de su 2008. Su CERN italianu l'at definidu in custa manera eris sa ministra de s'Universidade Anna Maria Bernini su progetu Einstein Telescope in sos Enattos, in s'interi de s'interventu in su forum de Cernobbio, ue dae belle 50 annos polìticos, economistas e prèmios Nobel faeddant de sos temas econòmicos prus importantes. Su guvernu italianu sighit a bi crèdere e a promòvere s'importàntzia de su profetu de s'Einstein Telescope pro sa Barbàgia e sa Sardigna, ma peri pro totu s'Itàlia, ca diat diventare unu puntu de riferimentu nou pro sa comunidade iscientìfica internatzionale. Bernini at faeddadu de un'obietivu chi si podet crompire a dispetu de sa dificultade de custa infrastrutura istratègica europea chi zai dae como est interessende in Itàlia s'Istitutu Natzionale de Astrofìsica. Sos Enattos dae su ses de làmpadas est su candidadu ufitziale italianu pro ospitare s'osservatòriu de undas gravitatzionales de tertza generatzione prus potente mai fravicadu chi at a costare 1,9 miliardos de euro. An a èssere 1400 sos professionistas dae 23 paisos e prus de 200 sos istitutos de chirca interessados chin profetu econòmicu mannu. Un'istùdiu de s'Universidade de Tàtari at carculadu chi cada euro investidu in su progetu de s'Einstein Telescope nd'at a batire tres. Un'editzione chi medas artistas, fèminas e cust'annu puru un'omàgiu a una de sas sardas prus connotas in su mundu, Maria Carta, gràssias a sa fundatzione a issa dedicada chi cada annu a primos de Capidanne ammàniat dae su 2003 su prèmiu Maria Carta. Unu prèmiu chi in sos annos est crèschiu e oje est un'apuntamentu importante pro sa cultura, sas artes e su mundu imprendidoriale sardu e de fora puru. Erisero in Sìligo, in sa prata dedicada pròpiu a Maria Carta, ant fatu sas premiatziones de s'editzione 21, promòvia dae sa Fundatzione Maria Carta, afiancada dae s'amministratzione comunale de Sìligo, chin s'azudu de sa Regione Sardigna, sa Càmera de Cummèrciu de Tàtari, sa Fundatzione de Sardigna e sa sotziedade Enerland. Su prèmiu Maria Carta l'ant dadu a sa cantautora napoletana Teresa De Sio, a su Coreofonia de Gavoi puru, premiadu, a su Tzìrculu Sardu Su Nuraghe de Alessandra e a Giovanni Muscas, fundadore de su grupu Isa. Valentina Meloni e Giovanni Solinas in pacos meses an ammaniadu Hippie Music Day, un'addòbiu pro ammentare su cuncertu de Woodstock in s'istiu de su millenovichentosessantanove. Prus de binti oras de ispàssiu, una bidda de pache e amistade pro mannos e minores. Dechemiza sas pessones acudias chi an pòtiu ascurtare e picare parte a una Woodstock sarda, lìberos de espressare su chi cadaunu aiat in ànimu in su bestire e in su ballu. A sa manifestatzione an picadu parte doichi grupos musicales chi an sonadu sos branos prus famados de sos artistas chi an partetzipadu a s'addòbiu de su millenovichentosessantanove, sonande mùsicas chi sun diventadas su sìmbulu de famìlias intregas, dae sos jajos a sos nepodes, dae Jimi Hendrix a Santana a Joe Cocker. In su Parcu de Santa Maria de Sibiola an fatu peri seminàrios e assazos dedicados a sa valorizatzione de su territòriu, ma peri a s'amistade, dande cara a lassare su locu netu, godindesi sa cumpannia, chin cuntentesa manna de mannos e minores.